Helo, a chroeso nôl I PopT, a chroeso I Cwis mawreddog Jed. Yn chwarae heddi mae, Ariadne Cwsarw, Jacob Oakley a Cadi Bwfod. Yn syml, cwis gyda 3 rownd. Yn gyntaf, general knowledge. Yn ail, cwestiynau ar PopT, ac yn drydydd, cwestiynau amdana I, achos fi yw'r fwyaf bwysig yn dyfe. Tough crowd. Chi'n barod, cystadleuwyr? Ymlaen ni I rownd 1. Gwybodaeth gyffredinol. Beth yw'r prif fwyd mae pandas yn bwyta? Jacob Oakley. Bamboo. Cywir! Pwynt I Jacob, please. Beth yw'r prif ddinas Australia? Jacob Oakley. Canberra. Cywir. Beth oedd y ffilm Pixar gyntaf? Jacob Oakley. Rhyw adeg... Mickey Mouse. Anghywir. Ariadne. Toy Story? Toy Story, cywir. Pixar. Sorry. Pixar. Right? Cwestiwn olaf yn y rownd yma. Pwy yw prif weinidog Cymru? Jacob Oakley. Mark Jacob. Cywir. A dyna oedd rownd 1. So, Ariadne, da iawn. Jacob, ffantastig. Cadi, bydde ti wedi torri neu... Nes ti ddim hyd yn oed symud? Ym rai chi sydd wedi torri fi. Yfe? Am rhain I, hefyd. Mond 2 rownd sydd ar ôl. Okay. A'r un nesa yw cwestiynau ar PopT. Beth oedd y fideo cyntaf wnaeth Ariadne ymddangos ynddo? Ariadne. Beth? Trio bwydydd groegaidd. Cywir. Pa un o fideos yma sydd ddim yn fideos ar PopT? A. Her tafodiaeth. B. Vlog dringo. Neu C. Diwrnod challenge. Naid bungee. Cadi. Ec. Diwrnod challenge, naid bungee. Cywir. Yes! O'r diwedd. Da iawn. Yn fideo challenge coginio Jacob, pa bwdyn o Instagram roedd Jacob wedi ailgreu? Jacob Oakley. Wel, wrth gwrs, Biscoff cheesecake. Yn cywir, yn amlwg, chi heb gwylio'r fideo, guys. Ti'n clywed amdano fo? Cwestiwn olaf yn y rownd yma. Oh, gosh. Yn y fideo, Cadi yn darllen hen ddyddiadur, pa ran wnaeth Cadi chwarae yn y sioe? Prif filw. Gywir! Mae dal popeth i'w chwarae am, yn y rownd olaf. Sef, rownd amdana I. Gobeithio chi wedi bod yn brysio lan. Cwestiwn rhif 1. Hoff pryd o fwyd fi yn y byd? Beef Wellington. Gywir! Yes! Hoff chwarae o rygbi yn y byd, erioed? Jacob. Right. Oakley. Ti'n edrych ar fi am ran. Shane Williams. Cywir! Yes! Ti erioed wedi gweld Shane Williams yn chwarae, Jed? Do. Dwi di... Go on, Shane! Go on, Shane! Give the ball to Shane! Hoff movie franchise fi? Jacob Oakley. So, TV franchise, Star Wars. Cywir. Ti wedi gwylio nhw gyd? Ydw. O. Pwy dy hoff gymeriad Ie. si? Palpatine. Jed, fi yw tad i. Unlimited. Cwestiwn olaf y quiz. Os fysa fi'n gallu ddewis superpower, beth fydd e? Hedfan. Hedfan, na. Head fan o'n i'n meddwl bod ti'n dweud fel fan ar dy ben. I fel teleporto. Cywir! Ti erioed wedi teleporto? Wastad yn hwyr, ca? Ti'n beth? Handi fyd, achos weithio sy'n myned ni ddringfo I bob man o se. Dwi'n yn gwely. Ie, mi'r holidays. So, ar diwedd y quiz, mae gen I ffliser I ddatgelu yr enillydd. Yw. Jacob Oakley. Da iawn. A dyna ni, gobeithio wnaethoch chi mwynhau'r fideo hefyd. Y Tanysgrifia! Rwy'n like ar y fideo yma.
A chofiwch i wasgu'r glwch bach notification na. Ding ding. Wel chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ta. Ta. Ta-ta.